Evo, izvolite. Hvala, hvala. Dobra mala. Ej. Ko je to? Ko je to? Proste, gospodine, šta? Ej, stari. Naješ jazdija. Ej, šta gledaš, šta vidi, ja imam balun kojeg sam napuva prcena, dođi. Evo baluna. Doće po tebe, svi su puni prca. Šta ja? Šta je starija, jel ti ta smetat nešto pofaci, a? Šta je crven si malo, a? Ko de klaunjal ti? Smrdi po govnima, molim vas, dajte Sad ću nešto ti da se doći operem, doli molim vas, stoko. dajte mi da se Sad operem. ću da skočim, vidit ćeš, ja sam bio olimpijac u skakanju i sad ćeš vidjeti da ti demonstriram malo kako pravi čovjek skače, a? Ne, govna mi smrde, još uvijek, molim vas, dajte mi nešto. Govna, smrde. Neka smrde, niko te ne čuje. Niko te ne vidi. Čuješ me, u glavi sam ti, a? Neće ti ni kabriolet pomoć, smrdeće.